Hadirin yang dimuliakan Allah. Dulu orang tua, beliau tidak formal berdoa, tetapi hampir semua doa-doanya dijabah oleh Allah. Ilmunya sepuh kapung burgi, neleng-neleng, gerak-gerak jangkung, gerak sakola kaban. Padahal dengan doa, tapi kenapa dionya atau kenapa? Begitu orang tua dia ngobrol dengan anak seperti itu, dan ternyata anak-anaknya rata-rata sekolah di Bandung. Malahan ayat borong-borong kali ini ada balik kalem. Karena orang tua ngobrol dengan anak seperti itu karena pakai pikiran dan hati. Catat punya ngangin pikiran Pak jeung hati. Sabab doa malah teu make pikiran jeung hati eta teh ku Allah moal direspon. Walaupun tidak formal, tapi karena pakai hati dan pikiran itu direspon oleh Allah. Sepuh kapung kieu mun geuring cicing di imah. Eta teh doa apa? Kalau anak sakit itu nggak boleh keluar dulu itu. Cicing di imah gering. Mata kamari cari cicing di imah gering saya Indonesia. Ya. Karena apa? Karena emang itu doa. Itu doa. Jadi doa itu tidak formal pun kalau pakai pikiran dan hati itu diijabah oleh Allah. Jadi cicing di imah 2 tahun setengah sok tinggal saya Indonesia pagari. Begitu sudah dibebaskan kembali dia sehat kembali. Karena apa? Karena emang sistem tubuh manusia dengan doa itu adalah yajri banjrodam, itu mengalir begitu aliran darah manusia. Di Estonia ada pohon 450 tahun usianya, tidak boleh ditebang kecuali dia, atau kalau dia ditebang itu akan mati katanya orang yang menebang. Lalu ada seorang wali kota ngomong begini, semua orang yang lewat pohon itu ngomong di depan pohon itu, mati kau. Setiap orang lewat pohon itu 3 bulan pohon itu roboh dan mati. Padahal tidak ditebang. Kenapa? Karena frekuensi manusia berdoa kepada Allah ada yang maksus, formil, ada non formil. Itu goer maksus namanya. Tetapi kuncinya di mana? Innallaha ma'adoni abdibi. Allah tergantung sangkaan, pikiran dan hati manusia. Kalau dia itu tidak ada, atau kalau dia tulus atau tidak ada prasangka yang baik kepada Allah, tidak akan dijabah. Walaupun itu por, tapi kalau dia atau non formil, walaupun dia tidak maksus, tapi dia ada prasangka yang hebat, itu jadi dijabah oleh Allah. Pohon aja Pak mati roboh. Begitu. Makanya nanti konsep berdoa itu cuma satu, yaitu apa? Makanya Imam Ghazali beliau menyusun dalam kitabnya khusus bab doa 124 halaman dalam kitabnya, dan beliau menyimpulkan bahwa ternyata hampir semua doa-doa orang dulu itu mereka memakai konsep don, yaitu prasangka terhadap Allah. Nah, eta bapaknya jadi sakit itu, ima jadi urang teh kieu gitu, punya sapertos nuang rujak setengah jam jadi beteungna genep bulan. Ari tuang rujakna setengah jam lah, tapi nyeri beteungna genep bulan. Model aya pawang hujan kahujanan Pak. Coba geura aya pawang hujan kahujanan. Nya, pan pawang hujan teh keur ngeureunkeun hujan. Ari teh ngadon kahujanan. Indonesia mah teh apa? Betul. Kenapa? Ini karena udah capek dan lelah logika manusia yang sehat. Dihelayana leungit nepikeun disebutkeun di dahar horai kone ayeuna anyar dirara tos yana sumping rara, dipercaya yang seperti itu ya udah anjeun supaya nurunkeun hujan, karena dia sudah berkesimpulan katanya langit itu remote-nya ada di dia. Itu hebat sekali Pak manusia. Jadi rek hujan rek henteu kumaha anjeunna saurna. Ya, makanya ibu-ibu, bapak-bapak, ini gimana nih doanya? Orang tua punya anak 15, 18, datang giringan seminar anakku tapi budang saroleh. Hari ayeuna geura mari luar seminar rehaben hari budak teu saroleh. Coba ada apa? Ada zon. Dulu orang dokternya langka. Satu kecamatan satu dokter, tapi sarehat. Umur jalmi paranya. Ayeuna mah unggal pengkolan aya dokter tapi umur paron.
rumah sakit Araraga tinggal, klinik tinggal, Bonapit, semua peralatan kesehatan sekarang excellent dan hebat. Tapi ternyata umur manusia tidak ada yang panjang. Ini harus jadi catatan bagi kita. Makanya orang tua dulu bilang begini, ya, kapungkur sok dibuat bagi ibu bapak hirup da kurang teu bisa ngandalkeun usaha, tapi ada doa-doa yang disampaikan kepada Allah yang mungkin itu akan menjadi catatan kehidupan kita. Hadirin yang dimuliakan Allah, apa yang menjadi penyebab doa itu seringkali ditunda oleh Allah? Karena di Quran tidak ada doa yang tidak diijabah, tidak. Tapi doa itu tidak ataupun ditunda oleh Allah. Dan malah aya buan ngadoa teh diijabah, sadayana ge diijabah. Ud'uni astajib lakum, itu jaminan dari Allah. Tapi kenapa doa belum diijabah? Itu ditunda saja. Lalu pertanyaannya, kenapa doa ditunda? Satu, karena orang tidak paham fungsi doa. Makanya Ibnu Qayyim Al-Jauziyah mengatakan ada 4 fungsi orang berdoa. Yang pertama adalah apa? Berdoa berfungsi untuk apa? Berdoa berfungsi untuk menyelaraskan keinginan kita dengan keinginan Allah. Kalau keinginan Allah belum sesuai dengan keinginan kita atau sebaliknya, maka doa itu belum diijabah oleh Allah. Belum diijabah. Jadi lamun bapak ibu ngadoa can diijabah ku Allah eta can sesuai cik urang mah sae cik Allah da can kitu teh. Dan menurut kita bagus, menurut Allah tidak. Menurut Allah bagus, menurut kita tidak tentu. Makanya fungsi yang pertama adalah apa? Selaraskan dulu. Kalau di pesantren bahasanya begini, kalau kita punya air 1 toren, tapi gelasnya sebesar ini, maka itu si air 1 toren tidak akan masuk karena gelasnya belum sesuai wadahnya untuk menampung air yang banyak. Jadi ngadoa mah sesuai wadah. Jadi ibu bapak ngadoa ngaloba tapi nu diijabahna saeutik sabab wadahna can siang sakitu. Ibu kartos ada kartos lamun ngadoa can diijabah ku Allah berarti teh wadahna can siang. Karena kita tidak tahu apakah selaras tidak permintaan kita dengan Allah. Kalau belum selaras tidak akan bisa. Kalau belum selaras. Kemarin ada jamaah saya, dia mau menikah tidak jadi karena calon laki-lakinya mundur. Ustaz, pengajiannya nggak jadi. Kenapa? Calon laki-lakinya dia mundur. Samingon bade nikah, dinten Senin mundur. Dikebayang, dinten Mingon bade kawin, dinten Senin mundur. NA-nya udah keluar. Kemudian suratnya udah lengkap. Tos hajat saya, tos segala digoreng, tos segala digieu, di bumi tos papak segala ayah. Tapi ternyata calon pengantin perempuan itu kemudian telepon ibunya, Pak Ustaz, itu anak saya katanya, lihat. Begitu dinten Senin diputuskan kalau masalah sisirian sorangan di kamar. Kabayang ibu, tinggal kabayang ibu bapak. Kalau dia mundur karena meninggal itu tidak masalah. Tapi kalau mundur laki-lakinya ada, itu beda wirana leuwih lamun rek maot lamun rek abu lamun rek menikah terus maot calonna eta beda masalah. Tapi lamun rek nikah salah calonna aya tapi mundur itu kan berbeda masalah. Murang kali sisirian sorahna ya Allah kabayang atuh kusi-kusi ya rek samiwan direk nikah mundur sok kabayang gauna tos beres, katarina tos beres, NA tos beres. Ku ibu, ku bapak lamun keuna ka keluarga urang can tatu siap. Akhirnya si ibu nelpon, Ustaz, anak saya mau ketemu dengan Ustaz. Sekarang ada di klinik kejiwaan. Si buri dilong urang kali-kali. Subhanallah. Si budak teh gelis. Nah, ieu cing teh lalaki yang nganaon atuh. Awewena gelis. Ngegelis dari apa si kuring lalaki gitu. Dalam musim kuring lalaki mah malah apalin gelis atuh. Musim kuring ditanya, si budak teh ini usah lucu ya. Dia usah dia mau ngaji teh ya. Apa teu cios teh ngaos. Jo anjeunna teh. Mocot lah. Nyarios aja. Mudah sagala bari bukan si istri. Sabab istri mah gampang. Istri malah menuju stres dan depresi. Obatan ya, secara teori ilmu jiwa. Apa? Dia suruh ngomong aja.
modal. Kenapa? Karena perempuan itu di otaknya memproduksi 20.000 kalimat per hari gitu. Jadi itu diproduksi setiap hari. Maka kalau istri ngesulang-ulang karena lo ngomong dia ada bahaya ya Pak. Betul, itu bahaya. Kenapa? Karena itu akan berefek ke dia bisa stres. Dan istri mah kudu nyarios. Maka kalau gaduh bojo cerewet teteh alhamdulillah sehat teteh Pak. Sehat teteh. Karena kalau dia udah nggak bisa ngomong itu bahaya itu. Ulang-ulang gitu. Ini berefek. Kenapa? Karena dia memproduksi 25 atau 20.000 kalimat. Kalau laki-laki memproduksi satu hari 7.000 kalimat per hari. Maka Pak Maget masih seueur ada mau kana nyarios. Akhirnya apa? Dia ngobrol. Mata ibu-ibu lamun gugah bobo, dia nanya ya. Budak bobo, mun ngagugahkeun budak rostos, eta teh keun antep, eta teh sehat Pak. Eta teh meyakeun anu kamari, sabab kamari aya sesak. Jadi sigana nu kamari saepna 13.000 aya 7.000 di tah keluar eta teh gugah bobo. Makanya ibu-ibu kalau bangun tidur itu pasti bicara. Kenapa? Karena ini apa? Ini otaknya itu hebat, memorinya itu hebat. Akhirnya apa? Dia keluar mudah. Begitu sudah dia mudah, saya ngomong begini. Neng, dengarkan Allah memerintah ataupun Allah menyampaikan sesuatu. Saya murah kalian atau sulang-ulang atau sadaya ieu mah bade didang. Asya'an tuhibbu syai'an wa huwa syarrul lakum. Kalau menurut Allah baik dan menurut kita tidak baik, ikuti apa keinginan Allah. Sok lamun cek Allah sae cek urang awon tuturkeun ka hoyong Allah. Tapi lamun cek Allah awon cek urang sae tuturkeun ka hoyong Allah. Semua harus diikuti keinginan kita. Si anak itu langsung menangis. Jegruk ceuri. Nu kadua, istri malah stres, lamun depresi. Obat nu kadua ceuri. Kalau tidak ngomong menangis Pak. Karena ada teori dalam ilmu jiwa, kalau langit mendung kemudian turun hujan sok caang. Sok tinggali, lamun tos hujan ya caang tinggali. Langit sami jalmi ge, lamun poek hatena jeung pikiranna cenah ceuri geus sok caang istri. Makanya kalau suaminya meninggal, itu terus nangis itu untuk membuat supaya dia tidak kuat. Begitu aja. Kalau laki-laki istrinya meninggal itu jarang lama menangis jarang. Lalaki mah hese ceuri. Malahan mah aya pamajikanna maot teu ceuri salakina. Itu ceuri. Ya, kenapa? Karena emang susah sekali laki-laki untuk menangis. Dalam teori ataupun dalam sebuah riset, perempuan menangis bisa dalam 1 tahun 36 kali. Kalau laki-laki dalam 1 tahun 7 kali. Malahan ada laki-laki 1 tahun tidak menangis sama sekali. Hese lalaki merek ceuri. Eta ge mun ceuri lebaran sakali eta ge dipaksa. Padahal ningali batur sareurik urang teu da kitunya. Itu ge lebaran sakali Ibu. Kenapa? Karena memang sangat sulit sekali. Karena laki-laki dapat menetralisir masalahnya bukan dengan menangis. Kalau perempuan menetralisir masalah satu dengan ngobrol, dua dengan menangis. Jol kieu sih urang kali. Ustaz, berarti laki-laki itu menurut Allah tidak baik buat saya. Betul. Sabab ieu lalaki lamun dikawin neng ike jadi rumah tangga buat si lalaki ieu teh jahat. Allah teh nyaa dipisahkeun di ayeuna. Mata cek Allah teh ulah kabawa rumah tangga karena engkau mungkin tidak akan sanggup membawa beban laki-laki ini kalau seandainya jahat. Si murang kali dolor. Oh begitu ya. Jadi dia tidak baik menurut Allah. Betul. Allah nyaangeun di ayeuna kene dipisahkeun. Akhirnya apa? Mulai dia mengatakan berarti doa itu harus selaras dengan keinginan Allah. Blok HP-nya dap. Tapi syukuranna mah cios poe minggu syukuranna naon? Syukuranna jadi diganti. Tadina mah syukuran kawin jadi syukuran teu jadi kawin. Kenapa? Enteng manusia itu. Karena hidup itu seperti itu. Makanya kalau kita berdoa kalau belum sesuai dengan keinginan Allah itu pasti ditunda sakitu. Dan hoyong bersanu teh hoyong artos 18 triliun buat tuan. Ya. Urang mun gaduh artos 18 triliun sigana ibu-ibu jo meuli minyak terus. Ya. Habeun sigana meuli minyak punya. Tapi kira-kira kalau Allah kasih 18 triliun, kira-kira ibu sanggup Bapak enggak untuk menerima wadah itu?
Da Allah ke kuningan, ku Allah teh dibere sakieu teh sabab naon? Karena ada kemungkinan Anda meminta dan aku berikan sesuai keinginan Anda, tapi ternyata Anda tidak sanggup. Hampir semua ketika kita berdoa belum sesuai dengan keinginan atau belum selaras dengan keinginan Allah, itu rata-rata belum diijabah oleh Allah Subhanahu wa taala. Matak sawar Rasul gini, budak soleh daya tilu, hiji aya soleh nalika keur dileutik keneh bager, nu kadua aya soleh ketika dia sudah tua orang tuanya, dan yang ketiga ada anak soleh ketika orang tuanya sudah meninggal dunia. Tah eta teh hasil doa urang. Matak mun ibu ngadoa Rabbi habli minas sholihin, Pak, kemudian anak kita belum terlihat kelihatan soleh dan bager, antos sampai daya tilu aya nu langsung, aya nu urang kitos kolot, aya ke urang geus maot ka kana budak soleh. Nang urang mah hayang ayeuna pok torolong ngadoa teh. Ya Allah cenah kieu-kieu teh cenah budak teh bawa wes tuh. Ka Allah beda gitu kan mangga wes ya Allah. Budak teh dibaung-baung bae cenah maot wes sobak ku ibu. Cokot ku Allah budak teh. Siap gitu. Dan belum tentu. Begitupun kita dalam berdoa kepada Allah. Ini yang pertama ya Bu ya. Jadi Bapak Ibu yang pertama berdoa berfungsi untuk ataupun menyelaraskan keinginan kita dengan keinginan Allah. Kalau sudah selaras pasti dijabah. Tapi kalau belum selaras tidak akan dijabah. Belum dijabah oleh Allah. Yang kedua, berdoa berfungsi untuk meminta bantuan Allah. Awas, meminta bantuan Allah bukan memaksa. Nyuhunkeun bantosan. Bapak Ibu punya anak udah menikah, lalu udah 1 tahun berumah tangga di dalam rumah kita. Lalu si anak ngomong gini, Bunda, aku mau pisah katanya. Aku mau beli rumah, mau mandiri katanya. Ada rumah yang mau dijual di sana. Berapa harganya? 100 juta. Cuman aku sudah ataupun aku mau perlu bantuan. Ini ada kekurangan katanya. Cik induk bapak teh, geus boga duit sabaraha rek meuli imah 100 juta. Selalu si anak yang menjawab, "Name gaduh 50.000." Kinten Pak, lamun minta bantuan model kieu dibere mah. Walaupun orang tuanya ada, tapi mikir heula ieu mah minta bantuan atuh. Kerek boga 50.000 berarti kurangna sabaraha? 88 juta 850.000. Kan eta teh walaupun Allah ghaniyun, awas tidak semua apa yang kita mintakan diberikan oleh Allah. Karena apa? Karena belum sesuai, karena kita meminta bantuan Allah. Kita balikan satu lagi anak yang berbeda. Dia nyuka atau dia minta izin. Bunda, aku mau pisah katanya. Mau mandiri, mau beli rumah. Ada rumah yang mau dijual berapa 100 juta. Oh ya, cuman aku perlu bantuan katanya. Ada tambahan enggak yang bisa ditambahin karena aku kurang. Lalu si anaknya, si bapaknya nanya, berapa yang kau pilih atau yang kau minta? Berapa bantuan yang ayah akan berikan katanya? Sudah punya uang berapa? Si anak ini menjawab, 99 juta 950.000. Kira-kira nggak golosor? Cik bapak tah 250.000. Nu 50.000 keur nu depan anu kurang tadi, anu 200.000 keur bekal. Bisa seperti itu. Kenapa? Karena dia Bu sudah punya bekal 99 juta 950.000. Rada kahartos ayeuna. Lamun aya doa can dijabah berarti bekalna can sesuai jeung anu diperyogikeun ku Allah. Sakit. Nah Ustaz abdi mah ngadoa ieu teh can diijabah wae karena bekalna can cukup pikeun ijabah nu eta. Kalau sudah cukup Pak langsung ngagolosor. Ari tos cukup mah pangagolosor. Dan itu kita tidak perlu khawatir yang seperti itu. Dan akhirnya apa? Setiap doa yang kita panjatkan kalau belum diijabah oleh Allah karena prinsipnya belum satu atau belum sesuai dengan apa yang kita miliki. Makanya ada 3 orang masuk dia kehujanan di hutan, lalu kemudian gebret hujan dia masuk gua. Lalu ternyata tanpa disangka oleh mereka si gua itu tertutup karena batunya jatuh dan dia tidak bisa keluar. 3 orang ini tidak berdoa. 3 orang ini ngobrolnya begini. Bagaimana menggeserkan batu ini? Padahal kita tidak punya kekuatan apapun. Secara logika batu ini tidak akan bergeser. Lalu 3 orang ini masing-masing ngobrolnya begini. Kira-kira kita punya amal apa yang akan kita jaminkan kepada Allah untuk menggeser batu ini. Lalu orang yang pertama dia ngomong begini. Aku dulu punya seorang ibu. Setiap hari aku dia minumkan air susu. Suatu hari ibuku tertidur dan aku tidak berani membangunkan ibuku katanya.
Lalu aku jaga air susu itu sampai ibuku nanti bangun. Lalu aku minumkan setelah dia bangun. Ya Allah, kalau ini amalku bisa dijaminkan untuk menggeserkan batu ini, geserkan batu itu. Lalu si batu itu bergeser. Punten, dengan doa. Tapi dia ngobrol dengan Allah, amal apa yang dia jaminkan. Akhirnya si batu itu bergeser. Yang kedua ngobrol lagi, kata dia, kamu punya amal apa? Saya ini dulu punya karyawan, pembantu saya belum dikasihkan gajinya, dan ternyata lama tidak bertemu. Lalu gaji ini aku golangkan, aku modalkan, dan terjadi ataupun ketika itu jadi aset yang sangat banyak. Namun bahasa ini makin gajinya 1 juta digolangkan kudununganan jadi 1 miliar. Akhirnya karyawan saya datang menagih gaji itu. Lalu kemudian pada waktu itu aku kasihkan semuanya dengan aset-aset yang aku modalkan itu, katanya dari 1 juta jadi 1 miliar. Lalu orang ini ngomong begini, ya Allah, kalau ini jaminan amal saya untuk membukakan pintu atau membukakan batu ini, geserkan batu itu. Bergeser batu. 2. Yang ketiga, si laki-laki yang ketiga ngomong begini, dulu ada yang meminjam uang kepada saya, jaminannya anak perempuan yang sangat cantik. Dan suatu saat aku pergi ke suatu tempat, lalu kehujanan, aku masuk ke gubuk, dan perempuan ini yang dijaminan sudah mau menyerahkan kehormatannya kepada aku. Tapi aku tidak melakukan sesuatu dengan perempuan ini karena aku takut kepada Allah. Lalu dia mengatakan, kalau ini amalku bisa jadi jaminan untuk menggeserkan batu, maka geserkanlah batu ini. Di batu itu menggeser dan akhirnya terbuka. Punten Bapak Ibu, ini kasus. Begitulah amal akan menjamin doa kita dijawab. Jadi lamun Bapak Ibu gaduh masalah berat sok jaminkeun amalna ka Allah. Da kenging. Buktinya apa? Ini juga sama. Mereka tidak berdoa por, tapi mereka ngobrol di dalam doa itu, dan akhirnya amalnya dapat membuka pintu, amalnya dapat menggeser batu itu. Karena yang kedua, fungsi doa untuk meminta bantuan Allah. Sok mungkin bantuan makin itu urang teh bunga darah tapi amanah, tapi ieu teh bahanna keur amanah can aya. Jadi we ku Allah teh loba nu diijabah, loba doa nu can diijabah ku Allah teh naon sababna? Karena kita sering kali berdoa tapi tidak menyiapkan amal yang terbaik bagi kita. Sok kepalkeun heula we amal cing sae. Lamun urang sok tahajud bisi gaduh masalah, sok tahajud jaminkeun ka Allah. Lamun ibu bapak sok sodako jaminkeun ka Allah, ngan ulah kabehanana dijaminkeun engke bisi di akhirat beak boganana. Nya, masalah nu baheurang we anu hararampa mah ngadoa we ka Allah, tah nu baheurang jaminkeun pa amal urang. Dan itu sudah diajarkan. Inilah yang disebut dengan tawasul dengan amal saleh. Nah, itu disebut tawasul. Tawasul teh ku amal saleh. Jadi amal yang dia lakukan dijaminkan ke Allah. Tah nu kieu disebutna tawasul ku amal saleh. Mangga ibu teunana. Sok dina basa si Ramadan, ibu-ibu, bapak-bapak jamin ulah nulkin kaki. Jangan sampai kita menghadap Allah banyak doa, banyak apa, banyak hutang yang belum selesai. Ibu geura aya kodohaneun cantara ramah geranya. Rek mayun ka Allah teh nu 2011 we can lunas. Ayeuna geus 2022 geura dikumpulkeun padon ngodoaneun teh geura lain piring atuh bayar saeutik. Matang kita mayun ka Allah teh wa ila rabbika farghab. Begitu kita menghadap Allah sudah tenang. Kenapa? Karena kita tidak patuh, kita tidak tidak punya beban hutang di hadapan Allah. Itu kunci. Sok Pak, Ibu Bapak pilih ku Allah di pasien siswa 50 60 tahun tapi Quran can pernah tamat, ke ku Allah bakal ditanya, berapa umur yang aku berikan kepada kamu? Dan ternyata Quran 30 juz tidak pernah tamat, tidak pernah khatam. Tah eta gaduh hutang keneh urang teh ka Allah. Sabab ke Allah bakal nanya 60 tahun, 50 tahun Quran 30 juz teu tamat-tamat. Ari we tararamat kira. Nya. Hari maca Quran ini mah menihara rese eta teh ku Allah teh bakal ditaros ieu teh. Semua ibu wa ila rabbika farghab, menuju Allah itu semua tidak boleh ada beban. Harus sudah kita selesaikan masalah-masalah hutang kita di hadapan Allah. Makanya Bapak-bapak Ibu-ibu jaminkan amal soleh kita. Kalau seandainya kita ingin ada doa yang diijabah oleh Allah. Nu katilu ngadoa mah keur nenangkeun jiwa. Sok cobian kinten-kinten bapak-bapak ibu
Kalau kita lagi di pesawat di atas rek ngandalkeun naon? Nya, lamun urang nuju di luhur, jingku rek ngandalkeun naon? Da di luhur mah rek muntang kagigireun sarua. Ningali pilot punya sarua, ningali pramugari sarua. Kira-kira lamun di luhur aya masalah jeung pesawat, ibu bapak rek ka mana? Ngandalkeun naon? Orang yang ateis yang tidak percaya pada Tuhan, begitu dia ada di pesawat itu dan si pesawatnya dia itu begini, orang ateis pun katingali renyem ding maca naon sigana keuna doa. Ya, karena apa? Lihat Firaun tidak percaya Tuhan, malahan Firaun menganggap dirinya Tuhan. Tapi nalika dikalebkeun ku Allah di Laut Merah, dia berkata begini, amantu bi Rabbi Musa. Tingkat orang yang ateis malahan mengaku Tuhan, nalika keur kapepet tetap aya doa nyap. Tapi persoalannya adalah apa? Karena ternyata doa dapat menenangkan jiwa. Nuju di luhur mah doa, ibu da tos naon deui sobi lamun ayeuna kapal pesawat kikiran sok rek muntang ka saha ningali gerannya pramugari sararpa. Ningali pilot sarua dinya jeung ih we haber ka itu ka dieu desieun rag-rag pesawat sadayana ngadaroa dan ini terbukti ketika terjadi sesuatu di atas gimana kemarin kan pesawat yang Cina jatuh sing kumaha bade ngadengeun punya di Indonesia geus seueur kantos pesawat rag cing rata-rata saralamat teh lamun pesawat rag-rag tabrakan mah di handap aya nu salamat di luhur mah jarang salamat. Ibu bade ngandalkeun makanya betul ya kata para ahli semakin manusia cepat itu akan semakin mempercepat umurnya. Otak bakal didamelkeun di Jakarta nepikeun ti Bandung di Jakarta 25 menit ngangge pas atau kereta api cepat 25 menit kapungkur mah ka Jakarta teh genep jam ka Jakarta teh matak cilakan age hese. Da mobil lagi kikiran ayeuna mah 25 menit ka Jakarta kabayang lamun eta rag-rag mulai salamet di hiji acan ya otak beuki gancang teh beuki makanya katanya informasinya Amerika akan bikin sebuah pesawat Boeing dari Arab Saudi ke Jeddah atau dari Jakarta ke Jeddah dengan waktu 5 jam sekarang 9 jam lebih itu akan bikin yang bisa 5 jam kabayang si kuring 5 jam ke Arab Saudi ngebelesan eta pesawat cing ngandalkeun naon di luhur ngadoa rek ngadoa sim kuring nyanak jamaah umroh di mimiti suka atau di mimiti bandara Jakarta dipikeun ka Jeddah doa teu eureun dipikeun ka doa anu dipayun dina kertas dibacakeun kabehana bari eta teh doa batur sawareh ibu eta mah doa agama lain datos saep nu abdi sana ustaz ka tong dibaca nu lain bakating ku hoyong-hoyongna. Jadi kuncinya berdoa untuk apa? Menenangkan jiwa. Sok bapak ibu bade bobo ngadoa heula nikmat. Mau tidur kita bismika Allahumma ahya wa atau Allahumma aslamtu nafsi ilaika wa fawwadtu amri ilaika wa ja'tu dhakhri ilaika rahbatan wa rahbatan ilaika la malja'a wa la manja ilaika amantu bi kitabika alladhi anjalta wa nabiyyuka alladhi arsalta. Kata Rasulullah kalau orang ini tidur dan sebelumnya berdoa itu maka dia kalau meninggal mata ala fitrah dia akan meninggal dalam keadaan fitrah tenang sabab memeh bobona ngadoa heula bedi mah turek saya tujuh geletuk we bohong ngadoa kumaha lamun ku Allah teh digugahkeun deui so da urang mah teu apal Pak cobi orang tidur tidak tahu apakah besok akan bangun atau tidak tapi minimal kalau sudah berdoa menenangkan jiwa bagi kita lebet ka zaman aya doana teh keluar di zaman aya doana teh lebet masjid aya keluar masjid aya hampir sadayana frekuensi kehidupan manusia tidak ada yang lepas dari doa sampai orang tidur dan bangun tidur orang makan dan sudah makan semuanya ada doa karena apa? Karena doa berfungsi menenangkan jiwa mun bade ka jaman teh sampean kenca lebetna lamun keluar sampean katuhu lamun lebet ka masjid sampean katuhu lamun keluar sapajan kenca tapi sakabeung mah suku teh bohong
nu mana we asup teh da doana ge poho atuh nya sok rek ka jaman cobi kan kedah teh pandang apa sampean ke saheula tapi urang keur kabelet mah digabrang we duanana ngagajel duanana sampean teh karena apa karena terkadang doa itu hebat bisa mengatur frekuensi organ tubuh manusia itu ternyata dipengaruhi oleh doa lebet ka masjid hilap doa apa lagi sampean keluar di masjid hilap doa mal apa lagi nu mana keluar tapi kalau dia hafal sebelum keluar Allahumma inni as'aluka min fadlika ini langsung langkah yakin cibre begitu dia masuk Allahumma tahti abwaaba rahmatika ini langsung tapi doanya hilang kakinya juga gak sakit diajar doanya lebet ka jaman emut doana rek lebet Allahumma inni a'udzubika minal khubusi wal khabisi tapi ternyata lupa doa itu kaki pun lupa begitu dia keluar kuprona lupa kalimat kuprona kaki pun hilang kusimpulin disimpulkan doa mah ngage pikiran jeung hati lamun hati jeung pikiran sudah tidak selaras maka doa itu bisa inilah ya Quran ataupun dina hadis qudsi disebut innallaha ma'adon abdi sesungguhnya Allah tergantung sangkaan hamba eta nu katilu bapak ibunya fungsi doa Saulul Ghazali kanggo naon nenangkeun hate nenangkeun jiwa sok ibu bade ngaos di dieu geura ngadoa kade doa ibunya lamun hoyong langkung tenang doana aya bismika Allahumma ahya wa tenang tapi aya lamun diajar Robbi zidni ilman warzuqni fahman tapi semua kembali kepada kita terakhir berdoa buat apa? Berdoa berfungsi untuk memfrekuensikan satu frekuensi antara kita dengan Allah. Mata kalau kurang ngintun surat alamat nanti jelas bisa widi. Lamun teu widi surat namuan. Urang ge ngadoa terkadang doa teh tidak rugi ka Allah naon sabab salah alamat. Lamun teu frekuensi hese jeung Allah. Makanya ibu jangan sangat alamat kudu jelas alamat ngadoa teh ka Allah mata kawas Anas bin Malik ngadoa teh Allahumma aksir mali wa waladi wa barik bima a'taitani wa atil hayati bi taatika wa ahsin amali faqbil non Anas jebret sing jelas ngadoana Allahumma arzuqni ibu ngadoa bapak Allahumma arzuqni tapi anu dina pikiran jeung hate hayang boga mobil teu nyam ya Allah marzuqni malahin boga mobil mah langsung ngadoa ka Allah ya Allah abdi teh cing loba duit hayang meuli mobil sakit tuh naon sababna boga mobil mah milih naik mobil mah rezeki mata kalau ibu ngadoa Allahumma arzuqni kita pingin mobil tapi belum dikasih oleh Allah tapi juga poe naik mobil da eta ngadoa da ibu bapak naon sababna da Allahumma arzuqni ngadoa ka Allah mata naik mobil mah rezeki boga mobil mil nya ada kartos aya jalmi gaduh 30 kontrakan kamar tapi anjeunna mah bobona teh di nusa kamar we sesana 28 tara di sarea naon sabab leuwih nama milih rezekina mah ngan sakamar sakitu beres we ngantunkeun kamar di sarana tah eta milih jeung rezeki mata urang ngadoa Allahumma arzuqni ya ka Allah tapi urang ge ngadoa Allahumma ya Allah Allahumma aksir mali ya Allah turunkan kepada kami harta agar kami dapat bersedekah agar kami dapat apa berbuat kebaikan makanya kalau sudah satu frekuensi ku Allah dijab ayat 7 umroh aki-aki 70 hiji tahun ada ngadoa payunun Ka'bah anjeunna ngajerit-jerit ya Allah bukankah ini tempat yang maqamul ijabah katanya saya ingin jodoh saya ya Allah jadi 70 hiji tahun ngadoa hoyong gaduh pamajikan jadi anjeunna teh keukeuh ngadoa payunun Ka'bah teh da diijabah sa payunun Ka'bah setelah dia berdoa gigireun si aki-aki nu eta aya di nini nganu ngadoa sarua tuh tinggal sampai kayak di sini aya nini gigireun ngadoa ya Allah kalau laki ieu teh jodoh abdi jodohkeun abdi jeung anjeun kan ieu ngadoa kadenge ku nini cek nini teh geus ka abdi keur sangeun make jeung jauh-jauh akhirnya keluar dari Masjidil Haram tuker nomor hak dan akhirnya dia ternyata menikah pulang ke Bandung di khutbah nikah Ustaz, khutbah nikah abdi alhamdulillah ngajodoh jeung saha jeung nini gigireun
di nina 68 Pak Haji 7 hiji hari PTRT rencangan SMP kapungkur. Jadi bogoh nama di SMP ngan kerek dijabahkeun aki-aki gitu. Tah ku Allah diundurkeun doa nya padahal anjeun teh ngadoa teh di SMP bogohna teh ari PT dijodohkeun teh ku Allah teh geus 7 hiji. Tah nu kieu disebut teh cinta tertunda kieu teh. Dan akhirnya jadi alhamdulillah 2016 sampai saat ini itu masih ada. Alhamdulillah sakinah mawadah warahmah. Naon margina tiap pasea tara pasea ieu mah sabab buanana tos tarorek. Jadi bojona torek, salakina torek, matak pasea teh tara kadeng. Matak sakinah we. Ya. Tuh. Jadi bapak-bapak ibu-ibu, ternyata kalau sudah satu frekuensi dengan Allah itu akan membuat kita ini doa terkadang diijabah tanpa sepengetahuan kita. Terakhir ada 3 cara Allah mengijabah. Pertama, ada yang gas. Kalau sudah selaras dengan yang tadi, dengan yang 4 poin. Yang kedua, ada yang ditunda. Ayat dingke, seperti tadi aki-aki teh. Ayat dingke di akhirat. Jami lebet ka surga ku Allah. Di surga padahal dia tidak banyak amal soleh, tapi dia ada doa yang diijabah ketika diberikan nanti di yaumul qiyamah. Dan yang ketiga, ada orang yang diijabah doanya dengan cara dihindarkan musibah. 3 kata Rasulullah cara Allah mengijabah doa. Kes, ditunda, dihindari dari musibah. Yang kemarin tidak positif COVID, mungkin itu adalah hasil doa kita. Karena itu adalah musibah yang kena semuanya. Tapi alhamdulillah ada orang-orang yang dia tidak kena, mungkin itu adalah bagian dari ijabah Allah dari doa kita. Ibu bapak, terakhir dari saya, bedakan berdoa dengan membaca doa. Membaca doa belum diijabah oleh Allah, tapi kalau berdoa pasti diijabah oleh Allah. Sok sekali aja. Ieu teh macakeun doa atau keunang doa. Sabab macakeun doa mah diijabah. Tapi lamun ngadoa diijabah. Karena kalau berdoa satu frekuensi pikiran dan hati dengan Allah. Innallaha ma'a dodot abdi. Lamun aya nu macakeun doa, ibu kadek, bapak kadek, bisi lain keur ngadoa. Sabab macakeun doa lain keur ngadoa. Rasul mengatakan ada orang yang dia banyak membaca doa tapi dia tidak berdoa. Ada orang yang dia itu ternyata dia berdoa walaupun mungkin apa yang disampaikannya tidak banyak. Maka dengan demikian berdoa berkaitan dengan ini. Innallaha ma'adoni abdi. Allah tergantung sangkaan hambanya. Mudah-mudahan Bu ya, Ramadan sekarang normal ya, sehat walafiat semuanya, dan Allah mengembalikan kita kepada keadaan yang betul-betul menjadi sebuah anugerah, karena di balik ini ada anugerah Allah yang maha besar. Saya tutup pertemuan ini, mudah-mudahan ibu bapak yang hadir pada tempat ini, doa-doa kita diijabah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala.